Acu? Viens, Chopal. Allez, viens. Allez. Akka, comme d'habitude, ad nexdem akka des petites vidéos. Bien sûr, kul ḥaǧa s lmeɛna-s, kul ḥaǧa s wazal-is. Donc, ad sen-d-iniɣ kan akk Iqbayliyen i ɣ-yettabaɛen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Wid i d-issawalen diɣ, ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ssmaḥ kan i yelhan, tikwal ur ttṛipundiɣ ara, xaṭer ad wen-d-iniɣ, ur ttstafiɣ ara. Ur ttstafiɣ ara toujours, toujours. Surtout tineggura-agi, ma xeddmeɣ akka deg yiḍ. Bon, ass ur xdimeɣ ara, aql-i ɣefleɣ ciṭuḥ. Ciṭuḥ d arraw-iw, ciṭuḥ d axxam, d ajardin, d aqjun, aṭas n leḥwayeǧ, takeṛṛust, l'entretien, taqa. Asga kan nestufa ciṭuḥ, nexdem-d akka des petites vidéos. Donc, ad d-iniɣ kan tanemmirt i wid i ɣ-ittabaɛen, tanemmirt i wid i ɣ-iḥemmlen. Ma akka tettwalim, deg mois d'août, ageffur yewwet par rapport ar tmurt-nneɣ. Pourtant, nekkini je préfère lukan iṭij, parce que chaque chose en son temps, kul ḥaǧa s lweqt-is. Je préfère ad yili, smeḥt-aɣ kan tettruḥu. Yettawi-d lehlak. L'angoisse, yettak aṭas inaten, tzemreḍ, ma txiqeḍ akkenni, ad tesɛuḍ même, kif s-qqaren, une dépression. Donc, ttḥadaret iman-nwen, bien sûr, tteffɣet, tteffɣet, nekkni tamurt-nneɣ meqqret. Telha, yella wanda teffɣeḍ, yella wanda tḥewṣeḍ. Bon, bien sûr, irgazen kan, mi tilawin, ur ẓriɣ ara, à part lexla-nsen, tella tid msakit ur sɛint ara lexla, neɣ à part ma qqiment akka, ma tid izedɣen i lbâtiment, qqiment seddaw les escaliers, ttqeṣṣirent. Déjà d aṭas. Mais alufan, ula d nutni, kunwi s yergazen, tesɛam akk tilawin, tesɛam akk yessi-nwen, ad tawit-tent, ẓran tamurt-nni tewɛer ciṭuḥ i ccɣel-agi, ur tezmir ara ad telḥu tmeṭṭut weḥd-s. Iḍerrun ass-agi, ayen akk amek ikecmen ar ufwad-nneɣ, neɣ ar idammen-nneɣ, neɣ i icewwlen idammen-nneɣ, i icewwlen ulawen-nneɣ, teẓram akk d acu-tt, c'est la religion, bien sûr. Bɣut neɣ qqimet, d tidet, tagi d tidet. Ur yelli d l'État algérien, ur yelli d Tebboune, ur yelli d les généraux, ur yelli. Lukan ad testixrem i tneslemt, tili ad d-takim, ad teẓrem, ad twalim anda tleḥḥum, ad teẓrem amek tura kan ur tezmirem ara ad tqablem rien du tout. Xaṭer tettwakellaxem, aql-aken-id daxel, entre le marteau et l'enclume. Donc, ad wen-d-iniɣ, neḥṣel gar, akken i k-yenna, ccɣel usennan-nni ikecmen akken gar yiccer d weksum. Mačči d asennan-nni i yenṭerren, d aksum-nni i yellan gar yiccer d weksum-nni, d lḥaǧa-nni ikecmen akken ara k-isenṭerren, d'ailleurs, d ayenni i ɣ-iḍran ass-agi. D asennan-nni ad k-ixedmen, terna-d s leḥwayeǧ, mi nebɣa-tent, leḥwayeǧ-nni akk i d-terna, tusma-sent aṭas aya, ccɣel nebɣa, anwa tent-id-yernan d'ailleurs, la plupart akk, ad wen-d-iniɣ, je vous cache pas, la plupart i yewwi Ṣeddam Ḥusin d Leqbayel akken ma ttallan, akken ma llan. Wa n Bgayet, wa n Tizi Wezzu, wa n Tubiret, wa kul yiwen i lweqt-nni i d-yusan, i yeṭṭfen Ɛerbuha. Netta, ugad lḥukam-agi i d-Wejda i lweqt-nni, awal kan, akken ad sɣeflen s yis-sen leḥwayeǧ. Anwa d-yewwin imaṛiyen ar tmurt-nneɣ, ar tmurt taqbaylit d Leqbayel. Parce que lweqt-nni d Leqbayel akk i d les ministres, d Xerrubi d le ministre, d Sidi Saɛid i d lwali, d Mḥemmed Uḥid i d chef du gouvernement, wayeḍ d Leqbayel i ɣ-ifkan Leqbayel. Wigi xeddmen akk les réseaux sociaux, l'informatique, signalen, ttekksen, xeddmen, snulfuyen-d, skerhen-aɣ ar d Leqbayel akken ma ttarran. Ha-t-a, bɣut s tidet-agi. Bɣut, mačči d yiwen n Ǧerba, ur yeẓri anda d-yeggra.